Hi everyone. Welcome back to LAMUNATION, Twins Root episode 8. So we are now in the beginning of the individual character route for the twins. So I mean Iris and Rayla. After all the crazy events that happened during the divergence phase. So starting with Iris and Rayla chasing Wanchan, or a puppy, down, with the puppy running so fast, going to the terrorist attack on the luxury boat, and now at the end of chapter 5, so Lamune was not happy that her family factory didn't win for the first round, so this was this Grey Bee gourmet cook-off. But she won't let that down. So her main goal was to find some way to promote her family factory, so the Aoumi Ramune Factory, and it's struggling. So after some thought, they decide to have a dual promotion. So both the twins restaurant, so Cherry Crown Diner, and Lamune's family factory, so Aoumi Ramune Factory, they'll combine together and promote. So have a dual promotion event. But first, they need to come up with ideas, and it looks like here Luna can't come up with anything. So let's see how it goes from here. So around this time, we have 3 girls who have already proposed their marriage to Luna, and Luna has accepted all 3 of them. And the last person, Corona, so she's his twin sister, and it's like, well, I'm already engaged, so it doesn't matter. So anyways, let's hear Luna speak. Oh, so he can't speak, he's the main character. But the narration does have voice. So hybrid cars certainly get good gas mileage, but they're so quiet it feels kind of dangerous at times. Well, that was back then, but now they're required to make noise. So if you go by hybrid cars today, you actually hear this UFO alien space-like sound. And the same goes with EVs. So magazines have got it pretty hard these days. Now that most advertising money is spent online, it's hard to find sponsors, apparently. Well, also it saves paper and resources to print magazines. So just the other day, I saw a concert video for the Election Diva on this big monitor in front of the station. I was like, wow, so media has crept onto the future, huh? So the big TV screen that you see in some places. Oh, so I heard some magazine models formed a band and performed at the Budokan in record time. And when I hear that sort of news about the recent Japanese music scene, it makes me realize this country still hasn't abandoned J-pop. Well, it does have its place. I want to be a magazine model too. Wait, that looks wrong. So I'll go ask Corona and Ray-chan about this. You know, I just noticed that it feels good when I touch the area. Wait, I don't need to say this. Ah, so good. Alright, stop. Have you heard they opened up a vocational school for pro gamers? They, stream their gameplay live and stuff.
I guess we're in an age where it's more fun to watch other people play games than to play games ourselves. Well, that's for some people, because sometimes it's better to experience it yourself, but some people prefer watching how pro gamers react when they play something, or they're in a rage. Online, video, online, distribution. Wait, hang on. Oh, so he got an idea. Online live broadcast show. It can't cost that much money, and considering the girls' specs, they got a whole wide range of content to cover, and it's worth a shot, I guess. Okay, so that's a good idea. So all the problems would go away if they got RMC to sponsor them, but those girls would probably be against it. Well, then again, if they do get RMC sponsor, they lose their freedom, so pretty much everything is decided about what RMC feels is appropriate. And at times, the ideas will conflict. But it should be fine if I just borrow the proper equipment, right? Okay, so what is he doing? Oh, so he's calling his mom who has ties to RMC. So I'd like to consult the company's PR department about something. Oh, no, not that. So not diarrhea. I'm definitely not leaking diarrhea. Okay, so nothing of the bad things. Wait, that's not it. I just want to borrow some company equipment. That's all. So can you ask them to lend their equipment to me? Let's see. So video camera, a shotgun microphone, and an audio interface should do it. Oh no, so it's not for... So even his mom is giving or having wrong ideas about Luna and making unwanted comments. Well, anyways, that's about it. So wait, oh, it's ready already? Oh, that was quick, perfect. So I can come pick up everything at the HQ, right? Oh, thanks, Mom. Okay, so I guess it's go time then. Okay, so time to obtain the equipment and set everything up. And he just jumps off the veranda. Ugh. And where did he land? And what is Corona doing? So some porn? So some selfie contest. Well, if it was going to come to this, I should have asked Maman to lend me a car. But why did I decide to act tough? So instead of driving to here, he walked, I suppose, while dragging all the heavy equipment. Finally here. The camera and mic are already kind of heavy. I hope the equipment has wheels, because if it doesn't, he might have caused damage to it, and he'll have to pay a fine if he returns it to RMC. Wait, so it looks like the restaurant is closed. Wait, but the door is unlocked. Pardon the intrusion. I'm bringing in some equipment. Heave. Oh. Alright. Now then, I know I kind of just barged in, but where could the ladies of this restaurant be? Hi everyone.
So unfortunately, I had to cut out the next part. So I don't know why Luna would look for them in the restroom. So in short, the restroom was dirty and had some inappropriate products in there. But anyways, the narrator is telling Luna to get back on track. So well, I can't find them, so what else am I supposed to do? I brought the equipment in already, and if someone steals it, my madre is going to kill me. And I'm sure they're expensive. And I like how the narrator is telling Luna what to do. Okay, it should be okay to look for them, right? Well, I mean, I'm just going to take a look. Hang on, huh? What are you doing? Okay, so I'm exposing the fingerprints left on the buttons, and if Iris and Rayla are the only ones touching them, then the only buttons with fingerprints on them should be used in the pin. Okay, so here we go. So that narrows down the combinations. Now to figure out the order. Well, sure, that's what it is. So that's the only way Luna can enter the living area, which is private. Wait, hang on. So the pin is probably... Okay, got it. And I wonder how many digits this pin has, because it seems it's easy to break it. Pardon the evasion! Rayla, Iris, are you home? Okay, so this is the Steam version, so it's obviously censored, but in the real version, or the original version, you can see what's going on. So I'll just say here before I cut this part out. So basically, they're both naked with Rayla examining Iris' body and giving her all this uncomfortable response. So we'll see how it goes after this little intermission is complete. So hold on for a minute. Okay, so I'm back, and one thing I forgot to mention was that in the middle of the little act, Luna fainted, so obviously he got too excited, and I think the twins enjoyed Luna fainting and passing out. So anyways, he's like, wait, so was that a dream? Wait! And for some reason, Iris just jumped onto Luna. Oh, so Iris tried to help recover Luna. Huh? Wait, where am I? So what was I doing? You are lost in your memories. I see, so I'm dreaming a wakeless dream. And I wonder if this is a reference to Inception, but I've never seen that movie, so I can't really comment. I was indeed happy back when Iris and Rayla were around. So come on, wake up. So you're not in a dream, this is reality. So don't get fooled by Rayla-chan. I'm sorry, Iris, but you're simply an illusion created by my subconscious, a phantom of the past, and it seems like the time has come for me to wake up from this dream and face reality. So Luna still thinks he's in a dream. Alright, must wake him up.
のフロントスープレックスが炸裂しました。巨像や幻想が貴様をぶん投げると思うですか。 So I wonder if that woke Luna up. Okay, so I think it took many tries. 姉さん、また気絶しちゃいましたけど。 Except that you knocked him out again. Oops. テクニカルノックアウトでアイリスちゃんの勝利です。 Wait, so was that a dream? ルナチーク、ひそばくらしてる時に突然起き上がるのはもういいです。 So I think it's like the cycle repeats. だから私はやめとけって言ったんですけどね。 There you go. Oh boy, it was scary. I had a dream that Iris threw me. いや、現実ですよそれ。思いっきり床に叩きつけられて失神してました。 So basically, come on, Luna or Lunachi, wake up. ブエノスディアス、ルナチーくん。 So is he awake now? Oh, okay, you a missile. ちょっと邪険にしないでくださいですよ。もう一回ぶん投げるですよ。 So should I beat you up again? I'm sorry. それで、あなたはさっき見たことは覚えてるんですか？ What? 記憶から抜け落ちちゃったんですね。 Huh? いいでしょう。で、このカメラとかマイクは何ですか？ Okay, 随分本格的な機材ですが。 so next, what's with this camera and microphone? テレビの撮影とか現場で使う道具です。 So you just snuck it into our restaurant. Oh, right. So I borrowed those. I thought up a way to publicize this restaurant and Lamune's new product. Now, I know it doesn't sit well with you two to take advantage of my connections, but I thought it would not hurt if it's just some equipment I'm borrowing. いえ、お心遣い感謝しますよ。それで、この機材で何するんですか？ハメ撮り？ Hi everyone. So yes, I apologize that I had to cut out some more lines, so we don't need to hear the details about the music used in a sex tape. So Luna's here to affirm that, hey, so this is not for a sex tape. So you two ever see online streaming shows before? 新発売の食べ物とかを食べて変なテンションで感想を喋るだけ喋ってこっちもクソもないオンライン番組ですか？ So those director vids YouTuber ってやつです。 on YouTube. Well, this is YouTube, so 絶対に負けられない戦いがそこにはある。姉さん、それは別のキャッチコピーです。 exactly. So I'm thinking maybe we could do one. So make a video. Well, obviously, I know we would be easily overshadowed if we just mimicked existing content. So we got to find some way to be original and make it stand out. But we got talent on our side, not just YouTube, but Krona and Lamune as well. So we can do anything if we put our minds to it, don't you think? 一理ありますね。お金もそんなにかかりませんし、私はいいと思います。はい賛成するです。やろうです。アイリス、いろいろ企画考えたいです。 So having such an ambitious broadcast writer is quite promising. こんなこともあろうかと書き溜めといたネタがあるですよ。ここにほらリストがあるです。 So from last episode, Iris likes to write lists, and it looks like she made another one. セックスって書いてもいいですか？ And once again, Rayla wants to pollute or contaminate the list. ダメに決まってるでしょ。そのネタ何回使うのよ。 So maybe in the future, I should keep my lists away from you, Ray-chan. ともかく番組を作るのはいい案だと思います。メインのロケ地はどこにするんです？ Here. So that's why I brought the equipment over. So is there any problems? So let's film here. ええ、大歓迎ですよ。番組が流行れば公開収録とかでお客さんを呼べますしね。お料理番組もやれるですね。あとは CM
にやってそうな通販もできるです。妄想広がりまくりです。 But to do those, you need talent. And I wonder if Iris has talent. Okay, now that we got to do this, we got to call up the performers. So we also got to bring in Corona and Lamune. と思ってすでに招集はかけました。も So うすぐ着くそうです。 no need. I already did that. And Corona just speeds to here with her super fast sports car. Oh, thanks for the quick response. 呼ばれて飛び出てじゃんじゃじゃーん。 So, I'm at your service. And likewise, Sakura drove so crazily that she got Lamune car sick again. ラムネちゃんの胃袋の中身が呼ばれてもないのに飛び出しました。右から順にニラ、ひき肉、ニンニク、小麦粉で作った薄い皮。さて問題です。ラムネちゃんがさっき食べたお昼ご飯は何でしょう？ Well, who's gonna clean that up? 正解。よっしゃ！人の吐砂物でクイズ大会するのはそこまでだ。 So come on, listen to me. で、面白いこと思いついたってのは何？ Okay, whatever. So, what's this fun idea about? It feels great to suck in canned air if you use it to clean computers. それはお兄ちゃんお一人でどうぞ。 Well, I'm sure that air is not healthy for humans, so it might have toxic fumes. Wait, he does it anyways. で、アイリスたちみんなでインターネットの番組を作って動画サイトとかで配信するです。それって、顔出し配信とか言いつつマスクで口元隠してアニメ声でグダグダ雑談する配信のこと？ And I forgot what those are called. Maybe VTubers? 裏線チラ見せとかしちゃったりしてさ、そんなんで釣れる男にろくなのはいねえぞ。 And plus, they try to show some service to gain more clicks. コロナちゃんは突然切れました。 So that's wrong. So いや、せっかくみんながいるんですし、もっといろいろできるです。 no. So we can think of many other ideas. So you don't have to use sex appeal to gain views, followers, everything. 確かに、それぞれの強みを生かせば本当にいろんなことができると思う。なんだか楽しみだよ。なるほど。やりたいことは分かったし、私はその意見に賛成よ。やれる幅がある分、企画力は試されると思うけど。そこは任せてくださいです。アイリスのクリエイティビティに今火がつきまくってるですからね。あら、それは頼もしいわ。じゃあ、スポンサー頼むわよ、ラムニャ。私かよ。いや、まあ、喜んでスポンサーにはなるけど、そんなにお金ないよ。 So wait, how come I'm a sponsor? お金は結構ですよ。大義名分が欲しいのと広告枠を埋めたいだけですから。 Okay? ああ、それならぜひこちらからもお願いするよ。ありがとう。5秒ごとに1フレームずつ新製品の広告を入れるとかどうですか？ So I wonder what kind of video are they making? So I think they want to film something else, and then in the middle they pop up some advertisements like, oh, by the way, this video is being sponsored by this company, and you should use this product. I do it. サブリミナルじゃないか。効果はありそうだけど、なんかそれやったら人としてダメな気がする。 But then again, the attention will be focused on the main content, which I'm guessing is Iris and Rayla's restaurant. And in the end, Lamune isn't going to get much publicity for the drink she's trying to make to save her family factory. さて、アイリス監督、私たちは何をすればいいですか？ Okay, so how should we do this? アイリスがやっちまっていいですか？ But first, let me be happy that I'm director. Yeah, it would be a good match. So you can be director. 異論なし。最高のキャスティングを頼みますよ、ディレクター。よーし、じゃあまずラムニャアクション担当。アク
何をすればいいの？ So wait, where's the script? So what should I do? エクストリームスポーツとかです。 Really? しょっぱな嫌な予感すんだけど。So the filming is predicted to be a disaster. 坂の上からショッピングカートに乗って滑り降りるとかどうです？どうって、もうちょっとこうマイルドなのはないの？1ヶ月無人島でタブレットのみで生活するとか。一応聞いとくけど、どっちのタブレット？食べれる方？食べれない方？どっちがいいです？どっちがいいと言われたら食べれる方のタブレットだけど、多分どっちを選んでも途中で死んじゃうと思うんだよね。そんな感じで体を張ってお茶の間を楽しませるです。一番大事で一番愛されるキャラクターですよ。Well, it might generate clicks, but at the same time, it's better to take care of your health. Because you don't want to be the next person who dies early from doing those extreme stunts. そう言われると嫌顔でもやる気は出てくるよ。何させられるのか楽しみ半分、恐怖半分ではあるけどね。ラムネちゃんのための番組でもありますしね。番組のマスコットであってしかるべきでしょう。次、コロニャーはクールなコメンテーターが最適です。番組の進行とバランス調整にぴったりです。Okay, so Karanya, you'll be the commentator. オッケー、音節カットは Easy? 根強い人気が出るポジションですよね。固定の信者層と言いますか。レイちゃんは演出や進行のサポートをしてもらうです。お天気お姉さん的な大人の色気で大きいお友達のハートをわしづかみするですよ。 So I wonder if Rayla is going to be in the background. So you're going to provide the production and progression support. Or like she might be in between, so the transitions. いいでしょう。男女問わず虜にしてやります。 Sure. レイラちゃんフィンガー。 And it doesn't mean you act right now. And it looks like Lamune is being tortured once again. 早くもラムニャが虜になりました。さて、ルナチー君はカメラ、音声、編集を担当してもらいたいです。あとは番組のプロデューサーさんです。クオリティチェックとか任せるですよ。 Okay, so for you, you get to work behind the scenes, so you're operating the equipment and you're doing all the editing to make it look all nice. Roger. So I'm the one who brought up and brought the equipment in the first place, and I've already got the gist of how to use everything, so there's no problem there. So I'll gladly do all those stuff. And I don't think he minds not being able to appear on TV or video. あまりカメラに映ることがなくなってしまうですけど。 So are you okay with that? Well, that does not bother me. You lovely ladies are more suited for the camera anyways. So you look better on camera than me. 可愛いだなんて。です。 So how lovely! 姉さんはどうしますか？ And what about you? アイリスは企画と MC をやるです。自分の書いた企画は自分で責任を持って進行するです。 So I'll put the plan together. えらいえらい。とはいえ、企画やらは私たちにも手伝わせてくださいね。もちろん、みんなの好みと長所を生かした素敵な番組にするですよ。監督、ここで提案なんだけどさ。So a suggestion. はい、コロニャ。ほら、テレビ番組とかでさ、特徴的な掛け声とかあるじゃん。キャッチフレーズっていうのかな。ガッテムガッテムみたいなですね。 So it shows where the audience participates. Okay. そのフレーズは地上波では放送できないと思うけど。So we got to be careful with what we say because it might be inappropriate. 珍しくコロナちゃんが困っています。でも番組を見てる人たちが真似したくなるようなフレーズがあったら効果的じゃない？ But something that will catch the viewer's attention. なら一つうってつけのがあるじゃないですか。 So what is it? どうなの？
ラムネちゃんを見ればわかりますよ。え、私？Hmm. 私そんなイメージなの？確かに頻繁に言ってる気がするけどさ。So look at Lamune for ideas. ヒントはラムネちゃんのおっぱいです。Wait, that's wrong. 私の胸？ラムニャンのおっぱい。ラムネの胸。ラムネ。せーの。ラムネーション。Okay, so all we have to do is just look at Lamune, and then if we do so, it's not just her body, but the fact that she works at her family factory, and if you see that she has a suitcase, and I'm sure in the suitcase are bottles of Ramune, empty or filled. So okay, by looking at all that, we can come up with some catchphrase to use, which is the title of this visual novel, so LAMUNATION. ビンゴ。ハレルヤ。勢いがあって覚えやすくてわかりやすいです。うんうん、すごくいいと思う。でも私のおっぱい経由する必要なかったんじゃないかな。So by the way, why is my boobs into the equation? ラムネちゃんのラムネ。それ活字じゃないとわからないネタですね。くそー。これで特徴的なキャッチフレーズも決まったです。あとは実際に何をやるかですね。Okay, so now that we have a catchphrase, what's next? So what will we be doing on this video? Okay, then, so let's hold a planning meeting right away. あ Okay? ーということで、空前の炭酸ジュースブームを巻き起こすウェブ番組の企画がここから始まったのでした。ルナチーくん、本当にさっき見たこと覚えてないのですか？ Oh! Okay, I wonder if this crashed. Let's see. Oh, no. はじめましてです。この動画を見てくれてありがとうございます。 Okay, so it's time to film after days and days of planning. 早速ですが、明日の天気予報を見てみましょう。レイラちゃん。はーい。早いかぶってる。思いっきりかぶってるですよ。一日の始まりになんで明日の天気予報を気にしなくちゃならないんですか。午前11時ですよ。レイちゃんも戻って。Well, I'm sure that's a good time to learn about weather. It's like, oh, what will today be like? はーい。 Okay, cut. So, retake, redo. しなかった。ラムネーション TV が午前11時2分をお送りします。さりげなくタイトル言いやがった。That has no emotion. So, cut. ということでですね、始まりましたです。ラムネーション TV！ イエーイ！パチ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 。今回は記念すべき第1回目です。この番組は私たちが住む町セントアリア市、通称 SA にまつわるニュースや観光情報などをお伝えする地域密着型エンターテイメントウェブ番組です。スタジオは希望の端から海岸線を南に3キロ、ベイサイドマリーナの左、海の見えるクラシックアメリカンダイナー、チェリークラウンダイナーから生配信です。サブリミナル広告枠は随時募集しています。そんなもん募集してませんです。 Okay. 司会はこの私、アイリスと先日コンビーフを買いましたコロナです。 The colonel who just bought some corned beef the other day. 何そのつかみどころのない自己紹介は。あとコンビーフっていう名称は使われてなかったと思うけど。 I think it just rhymes with her name. おかしいな。ちゃんとパッケージにコンビーフって書いてあったよ。ほっといたらお兄ちゃんが食べちゃったけど。それ絶対食べちゃまずいやつですよ。とにかくですね、情報番組とは言いつつも見てく
くれてる皆さんに楽しんでもらうためにいろんな企画をやっていきたいですよね、コロナちゃん。 So basically, stay on topic. Don't digress to other non-essential things like corned beef. そうですね。アイリスちゃんがこのお店のハンバーガーを食べて5キロ痩せるダイエットとか紹介したいですね。 Well, that'd be interesting. それ明らかに捏造だと思うです。絶対5キロ太るです。 Well, it depends on how big the burger is. 画面端に小さく、専門家の指導のもと適切な運動とバランスの取れた食事を行っていますって書いとけばいいんだよ。それじゃ誰だって痩せれるですよ。お待たせしました。ダブルテキサスチーズバーガーです。 Well, I'm sure that will not make you lose weight. 今やるの？これ食べたらものすごい運動しないとカロリー消費できないと思うんだけど。いただきます。これは美味しい。バーベキューソースの甘みとチェダーチーズの濃厚な風味、そして2枚のビーフパティの香ばしさが勝り合って。 So during this whole time, I wonder what they want to get out of this video because it's not making sense. So they're talking about diet and then, oh, how about we eat this? And they contradict with each other. So I don't believe any burger will allow you to lose weight. Well, there might be one exception. So a veggie burger or a fish fillet burger. And it sounds like Corona passed out. Or 何ですかそのちょっと切ない感じの設定っていうかエロいですよね。生放送でそういうこと言わないでくださいです。 hey, so if you go H or inappropriate, then it's going to make this, or it won't meet the guidelines for videos to be posted. ご登場いただいてるのがこの番組のお天気お姉さんレイラちゃんです。 Oh, so 真面目なニュースやお料理のコーナーも担当してくれますです。 okay, time for weather and other news. お天気お姉さんではないですよ。レイラです。だから生放送でそういうこと言わないでください。うんこ。生放送でそういうこと言うなっつってんだろ。ピンキに顔突っ込むぞ。すいませんでした。それともう一つ、この番組を語る上で欠かせない単語があるです。コロナちゃん、それは何でしょう？ Well, the problem I see is that, okay, so with all this inappropriate content, it's gonna make it hard for Luna when it comes to editing. So he has to find some way to filter it or clean it up and make it safe for upload. ズームイン。違うです。もうその番組は終わったんです。おっはー。それも違うです。その番組も終わったんです。いいとも。その番組は最近終わりましたです。エンガ長。そんな番組はないですよ。第一やってたら BPO が黙ってないですよ。 So I'm sure this is where, okay, so they're basically just putting more work on Luna. So with Corona spitting out all these unnecessary words, 男女差別を助長するかな？違います。こう考えると私たちの思い出のテレビ番組ってみんな終わっちゃったね。その話題アイリス拾わないでいくですよ。ダーツで当てたかったな。たわし。たわしは別にダーツで当てなくても手に入るですよ。 oh, so the Monty Hall thing. じゃなくて、ほら、せーのでいくよ。ラムネーション。まだせーのって言ってないですよ。 So on the count of 3, not now. せーの。ラムネーション。なんだろう、この言わされた感はです。 Wait, it seems that we are all out of sync. So if we can't work together, then it's gonna make the video look bad. And so far, what I'm seeing is that the video has no purpose and no content. So just Corona, Rayla, and Iris throwing all these random
words out there, and also jumping from topic to topic. So starting with weather, going to cooking, going to diet, and then talking about movies, and ending with trying to get everyone to sync up and say Lamunation. And I wonder how effective that is at promoting the Cherry Crown Diner and the Aoumi Ramune Factory. まあ、とうとういえば炭酸ジュースを乾杯する時の掛け声だったんだよね。はいです。その写真をネットにアップしたらすごい勢いで広まって今世界的にブームになり始めてるんですよね。炭酸ジュースを飲んで写真をアップすると世界のどこかの誰かがラムネーションって言葉とともに写真を送ってくれるです。それがなんだか世界の人とつながってるみたいで素敵ですね。この前私も試してみたんですが灰皿にテキーラ入れた写真が送られてきましたよ。それやる人心当たりあるんですけどそっとしておくです。テキーラって炭酸じゃないもんね。 That's true. そういうことでもないです。ということでね、ぜひこの番組を見るときはお手元に炭酸ジュースをご用意して飲みながら見てもらうとより一層お楽しみいただけるかなと思いますです。この番組は青海ラムネ工場とチェリークラウンダイナーの提供でお送りいたします。 Okay, so now the recording comes to end. So this program is brought to you by the Aoumi Ramune Factory and the Cherry Crown Diner. ちょっと提供のタイミングが露骨すぎですよ。 Well, I feel that this is the end of the recording, so ではその青海ラムネ工場に取材が行っております。現地のラムネちゃん、 or at least the end of the introduction. はい、こちらレポーターのラムネです。早速ですが一ついいですか。 Okay, so now for the main content, the factory. なんでしょう。ここ自分家なんですけど。 Wait, I don't think people need to hear that. 気のせいでしょう。そんなごまかし方があるか。ラムネちゃん、こんにちはです。この度は番組へラムネを提供してくれてありがとうです。いやいや、こちらこそ。皆さんもこの番組を見てたくさん炭酸ジュースを飲んでたくさん楽しんでくださいね。今カメラに映ってるのはこの番組のマスコットラムネちゃんです。主に現地への取材や体当たりのスタント企画、歌や踊りを担当してくれます。歌や踊りは聞いてないよ。 Wait, so I don't do that? So don't lie. まあいいじゃないですか。そんな強引な。強引にされるのが好きって言ってたじゃない。 So now that you say it, I have to do it to prove. それとこれは話が別だよ。早速ですがラムネちゃん、せっかくなのでラムネ工場をご紹介いただけるですか。 Okay, so next, how about the factory? もちろん。当ラムネ工場は100年以上の伝統を持つ老舗のラムネ工場で先祖代々受け継いできた味を守りつつ最新の技術や設備を取り入れハイクオリティなラムネを製造しています。ではやはりお味の方は最高ですか。それは飲んでもらうのが一番早いでしょう。ということでこちらに青海ラムネ工場さんのラムネをご用意しました。So, we already have some here, so いただきます。 let's drink it and see how it tastes. いただきますです。甘酸っぱい中にもちょっとだけ塩味がしていいアクセントですね。タブレットペーシー980円や。安っ。絶対なんかの偽物か一緒にインターネット契約させられるパターンですよ。 Wait, is that a flavor or that's something else? アイリスは飲まないの？飲みたいんですけど。開かないんです。 But I can't open it. からの。 Okay. ほらにゃ、開けてくださいです。
嫌だと言ったら Nope. ならば力ずくでも開けてやるです Well, I hope it doesn't mean that Iris breaks the bottle to open it. Well, that would create a huge mess. いや、開かないです。 Or more like Corona's interested in seeing how Iris struggles to open up a bottle of Ramune. はい、どうぞ。 Okay, alright, that will do, so I'll open it for you. やっぱりコロには優しいです。 So watching Iris struggle is going to generate the views and the clicks. Okay, that makes sense. ラムネにしてはなんか変な味するですね。脂っこいっていうか、辛いっていうか。 So I wonder if this is the new flavor that Corona and Lamune were working on. So it's spicy and as oily. ああ、ごめん。それラー油だわ。 Oh, so we put chili oil in it. ラー油を飲ませないでくださいです。思いっきりゴクゴクいっちゃったですよ。 Oh, so hope it doesn't burn Iris. どう？飲むラー油って言うんだけどさ。 Well, I'm sure that's no. 食べるラー油みたいには流行らないと思うですよ。塗るラー油ってのもあるけど。そんなのラー油好きのマゾしか喜ばないです。お兄ちゃんは大喜びだったよ。 But he liked it. カメラの向こう側でピースしてるですね。やっほー、お嬢さん方。ラムネはご満足いただけたかい？ So how is it? The chili oil Ramune. それがですね、上手に開けれなくてまだ飲めてないんですよ。ああ、実は海外のお客さんからもそういうお声をいただくから、この3日間で工夫したんだよね。 So it is a problem, and we are trying our best to make it easier to open up Ramune bottles, but keep the taste. So not to the point where we have to reduce the amount of carbon in it. どんな工夫です？ラムネーションって瓶に向かって言ってみて。 Okay, so how about you try saying lamination in the bottle? ラムネーション。開いたです。すごいです。 So it's tuned to some frequency, and if you say lamination at the right frequency, that bottle will open by itself. これどういう仕組みなの？君が搭載したんだから君が一番よく知ってるんじゃないの？ So you invented that trick, Kronia. そんなこと言うな。爽快なことはよくわかりました。 So who cares? It tastes good. でもこのラムネ本当に美味しいのです。もし興味が湧いたらぜひ皆さんも飲んでみてほしいです。以上、青海ラムネ工場から青海ラムネがお送りしました。みんな飲んでみてね。ラムニャー、ありがとうです。続きましてアイリスとレイラのお料理教室のコーナーです。その間暇なので私は満喫で暇つぶしてきます。ダメです。でも何を読みに行こうとしてたのか一応聞いてもいい？はちみつとグラップラー。そんなバイオレンスな少女漫画ないですよ。Well, 皆さんこんにちは。ジェリークラウンダイナーの料理担当レイラちゃんです。 okay. So with Corona out of the picture, going to read some violent manga at a manga cafe. Let's move on to the next segment. このテンションは一体何なの？カメラ向けられて舞い上がっちゃって。さっき冷静にこなしてたじゃないの。ほら、普段は脇役ですけど、ついうっかり総選挙で1位取ってセンター取っちゃって緊張のあまりステージ上で失禁しちゃうってことあるじゃないですか。あれ、憧れてたんですよ。憧れるベクトルが途中からずれてるよ。さてさて、レイラちゃんの楽しいお料理教室なわけなんだけど、今日は何を作るの？ So anyways, for today's show, what will you be making? Or teaching us how to make? はい、今日は紙コップと砂でサグラダ・ファミリアを作ります。できるわけないでしょ。
Hi everyone. So, unfortunately, I had to cut out the next part, and we don't need to hear what Rayla is up to. So once again, she threw in unwanted jokes that are inappropriate for this channel. So anyways, Iris is trying to get Rayla back on track, so she's asking her, so what kind of food are you going to make today? いろいろ考えたんですけど、まあ1回目ですし、誰でも作れるものがいいんじゃないかなと思いまして。So something simple. そうだね。番組を見てる人も一緒に作れる料理がいいね。 Okay? ゆで卵です。簡単すぎやしないかな。もう少し難易度上げてもいいんだよ。 I'm sure anyone can make boiled eggs without watching a show or looking at a cookbook. じゃあ、ロブスターのテルミドールとかです。一気に難易度が跳ね上がったよ。食材の入手がまず大変だよ。 So that's too hard. なら、バナナスプリットとかどうです？簡単お手軽、軽食、おやつにもぴったりのアメリカンスイーツです。 So how about that? アイリス、バナナスプリット大好きです。 Okay, so banana splits it is. はい。ではここに完成済みのバナナスプリットがあるので食べていいですよ。 And it looks like Rayla already made it. So here you go, a finished banana split. いただきまーす。ってさせるかよ。ここでアイリスが食べちゃったら意味ないですよ。 Wait, so you're supposed to show how this is made, not have one already pre-made. じゃあそれは私が食べるね。 Okay, so I'll eat that one then, and then you make one on the show for Iris. はいどうぞ。いただきます。And I thought Corona has left the show and is at a manga cafe. Or maybe she hasn't left yet. うわコツやー。さて、では早速作り方を説明していきましょう。 Okay, so now I'll teach you how to make a banana split. さあレイラちゃん、なんでしょう。このスナイパーライフルは何に使うの？ So wait, why this? これは後で使います。使うの？用意するのはバナナ1本、生クリーム、アイスクリーム、チョコレートソース、カラースプレー、さくらんぼ、それから私の場合アクセントにダークチェリーソースを使います。はじめにバナナを縦に包丁を入れます。この際、皮を剥かずに包丁を入れることでスムーズに縦に切ることができます。バナナスプリットのスプリットという名称はここから来ています。 So you split a banana in half. 続きまして、縦に切ったバナナをお皿に盛り付けて、バナナとバナナの間にスクーパーですくったアイスクリームを乗せます。アイスクリームの味は何でも結構ですが、バニラ、ストロベリー、チョコレートの3個セットが一般的と言われています。アイスクリームを乗せましたら、次は生クリームをこれでもかというぐらいに盛り付けていきます。これでもくらえ、ちくしょめ。まだまだ。 Well, I'll put more on it. この野郎の生意気な口を聞きやがって、てめえの親父のキツにぶち込んでやろうか。 And the banana split didn't do anything bad, and it looks like Rayla is fighting. 姉ちゃん落ち着いて落ち着いて、いい子のみんな真似しないでねです。 So come on, don't get violent. So this has to be for kids as well. Well, I'm sure it's already inappropriate at this point for こんな kids. 感じに生クリームをいっぱい乗せたら、いや、まだまだ足りませんね。 Well, no, this is not enough, so more. こいつはすげえ、生クリームでベトベトになってやがるぜ。 Okay, so it's more like Rayla's being too excited over putting cream on this banana split. ほらどうだ、くらえ、このインランクス変態バナナがカメラの前で生クリームぶっかけられて喜んでんじゃねえぞ。ほら、どうだ。レイラちゃん、ちょっとこっち来ようか。 So could you come here for a minute? So it looks like you lost control and you're going psycho. 映像が乱れましたことを深くお詫び申し上げます。
So sorry for the interruption. 生クリームを乗せたら、次はチョコレートソースを全体にまんべんなくかけます。続いてダークチェリーソースを大さじ1杯ほど優しくかけてあげます。そしてカラースプレーをパラパラと振りかけて、最後にさくらんぼを真ん中のアイスの上にちょこんと乗せて。 Okay, so 完成です。 alright, so Iris managed to get Rayla back in control. これならアイリスでも作れるです。さあ姉さん、召し上がれ。 Alright, now eat this one. 改めましていただきますです。とっても甘いのにダークチェリーソースの酸味のおかげですっきり爽やかです。姉さん、ここに生クリームついてますよ。どこどこ？ Where? ここですよ。 Right here? So licking Iris's face. 甘酸っぱくて美味しいですね、姉さん。姉ちゃん、何す Hey, so we're on TV or we're being filmed. るのさ。何っていつもやってるじゃないですか。そうだけど違うよ、今生放送中だよ。今の放送乗っちゃった？バッチリ配信できたよ。 So yep, it's all filmed. 妹に舌を入れられるざまを全国に配信してしまうとはです。大丈夫ですよ、姉さん。全国じゃないですから、全世界です。 So it's everywhere in the world. Oh my fucking god! So that's worse. 姉さん、それもそれで放送禁止ワードです。 Hey, so no profane language. うわ、今この瞬間だけでめっちゃ来場者数増えてんだけど。何になったん But it got the clicks. です？あ、5人ならまだ53,452人になったよ。 Okay, so now it's going up exponentially. 顔から火が出る思いです。恥ずかしいです。第1回放送が終了しました。 Okay, so that's the end of the broadcast, and this is where I'll be ending this episode. So I stretched it because I wanted the whole filming of this broadcast for this episode. And I wonder how much Luna will have to do to make it presentable to the internet. Well, I have a feeling that it was probably done live, so every crazy antic that Iris, Rayla, and Corona did got captured and everyone saw it. So anyways, I'm sure next is, how is the response? Or what do the viewers think? And did it get them interested in coming to the Aoumi Ramune Factory or the Cherry Crown Diner? So I guess that's for me to find out next time.